Bab 229. Binatang buas. Iblis segera berubah menjadi buram dan menyerang binatang buas itu. Binatang buas itu mengepakkan sayapnya sekali dan langsung menjauh dari iblis. Wang Lin jelas melihat semuanya dari kejauhan. Dia menamparkan tas pegangnya dan cermin perunggu keluar. Dia membuang cermin perunggu dan membentuk segel. Sinar cahaya hijau tiba-tiba melesat dari cermin dan mendarat di binatang nyamuk. Tubuh nyamuk-nyamuk tiba-tiba berhenti, tetapi gas gelap dengan cepat mulai keluar dari tubuhnya. Saat sinar hijau menyentuh gas gelap, sinar hijau berubah menjadi batu. Suligo terkejut. Dia diam-diam berpikir bahwa binatang itu memang kuat dan dia beruntung dia tidak naik sendiri. Dia diam-diam mundur ketika Wang Lin tidak memperhatikan dan memutuskan bahwa kecuali Wang Lin memaksanya, dia tidak akan mengejarnya. Mata Wang Lin menyala saat ia menjadi lebih tertarik pada binatang itu. Dia berubah ke teknik yang berbeda dan menembaknya ke cermin perunggu. Cermin itu tiba-tiba mulai berputar sampai bagian belakang cermin menghadap ke binatang buas. Segera, gambar binatang nyamuk dengan cepat muncul di belakang cermin. Hanya dalam beberapa napas, gambar itu mengeluarkan beberapa raungan dan keluar dari dalam cermin. Binatang dari dalam cermin melepaskan hembusan angin dan melesat ke arah nyamuk. Jika menempatkan keduanya berdampingan, akan sulit membedakannya. Raungan binatang buas ini menarik perhatian binatang buas itu. Dia berbalik dan melihat salinan dirinya dibuat oleh cermin dan mulutnya memerah. Alih-alih terus melarikan diri, itu berbalik dan dibebankan pada salinan. Segera, keduanya tiba di dekat satu sama lain. Gelombang debu abu-abu terbang ke segala arah saat keduanya terbang di sekitar satu sama lain, mencoba menusuk satu sama lain dengan saling berbalasan. Wang Lin berdiri di kejauhan dan dengan hati-hati menyaksikan pertempuran antara dua binatang. Debu abu-abu tampaknya semacam teknik yang digunakan oleh binatang itu dan belalainya adalah senjatanya. Setelah merenung sejenak, tangan Wang Lin bergerak melintasi cermin perunggu dan binatang buas yang dibentuk oleh cermin perunggu itu tiba-tiba melambat. Binatang buas itu menangkap salinannya dan tanpa ampun menusuknya dengan belalainya, lalu mulai mengisapnya sampai kering. Salinan mengeluarkan raungan sebelum berubah menjadi sinar hijau dan kembali ke cermin. Hewan itu tertegun, tetapi dengan cepat mengeluarkan beberapa raungan. Nyamuk mulai menyerang Wang Lin saat mulutnya memerah lagi. Namun, itu tidak jadi menyerang Wang Lin dan berbalik untuk melarikan diri. Mata Wang Lin berkedip dan dia berkata, akan lari. Dengan itu, dia melambaikan tangan kanannya dan sebuah bendera kecil muncul di dalamnya. Ada niat membunuh yang kuat datang dari bendera. Ini adalah bendera pembatasan atribut tunggal. Ini adalah harta Wang Lin yang paling kuat dan bahkan dia tidak berani memperbaikinya ke tingkat penyelesaian pertama. Karena jika bendera pembatasan mencapai tingkat pertama, pembalasan ilahi akan menyerang dan tanpa perlindungan awan dari laut iblis. Ada kemungkinan besar bendera itu akan berubah menjadi debu. Akibatnya, ia hanya mencapai 98 kelompok pembatasan sebelum berhenti. Binatang buas itu sudah mendapatkan beberapa pengetahuan. Saat itu melihat bendera, itu ngeri. Dengan cepat menggerakkan sayapnya untuk terbang lebih cepat. Mata Wang Lin tenang saat dia memegang bendera pembatasan di tangan kanannya. Dia mengibarkan bendera dan sebuah larangan keluar. Pembatasan terbang seperti meteor menuju binatang nyamuk. Dalam sekejap mata, pembatasan itu sampai ke nyamuk. Kejutan di mata binatang itu berubah menjadi ngeri saat melepaskan gas gelap untuk memblokir pembatasan. Namun, gas itu tidak bisa dibandingkan dengan kemampuan ofensif pembatasan, sehingga pembatasan mendarat di binatang nyamuk tanpa hambatan. Binatang itu segera bergetar dan jatuh dari langit. Wang Lin menangkap binatang itu. Wang Lin sudah sangat berhati-hati dengan bendera pembatasan dan hanya menggunakan 20% dari kekuatannya. Namun, ia masih meremehkan kekuatan bendera pembatasan atribut tunggal. Dengan hanya 20% dari kekuatannya, ia mampu melukai binatang buas dengan kekuatan yang sama dengan yang dimiliki seorang pembudidaya core formation tahap akhir. Nyamuk itu berbaring di tangan Wang Lin dengan beberapa luka di tubuhnya. Itu mengeluarkan darah ungu, ada retakan di belalainya, dan matanya menjadi keruh. Binatang buas itu berada di dekat pintu kematian. Ekspresi Wang Lin tenang. Dia menggigit jarinya dan setetes darah jatuh di antara mata binatang itu. Kemudian, dia mengeluarkan beberapa pil dari sekte langit awan dan memberikannya ke binatang itu. Setelah binatang itu mengambil pil, tubuhnya tiba-tiba bergetar dan melepaskan gelombang debu abu-abu. Perlahan-lahan, luka-luka di tubuhnya sembuh dan bahkan retak pada belalainya pulih. Tak lama setelah itu membuat pemulihan penuh dan terbang keluar dari tangan Wang Lin. Itu melingkari Wang Lin beberapa kali dan mengeluarkan desis tak berdaya. Wang Lin menampar tas pegangnya dan mengeluarkan inti. Mata binatang itu tiba-tiba bersinar. Segera menembus inti dengan belalainya. Inti menyusut dengan kecepatan yang terlihat oleh mata telanjang dan dengan cepat menghilang.
Tubuh binatang itu bergetar dan bengkak sedikit. Wang Lin menggosok dagunya dan memandangi binatang itu sebentar. Dia mengambil tas pegangnya dan mengeluarkan semua inti yang ada di dalamnya. Dia berikan ke binatang buas. Mata binatang itu berisi sedikit kegilaan karena dengan cepat melahap inti. Setiap kali binatang itu melahap inti, ukurannya akan bertambah. Dibandingkan dengan sebelum binatang itu melahap inti, itu 2 kali lebih besar. Setelah mengonsumsi puluhan inti, tubuh nyamuk itu seukuran anak sapi. Hasilnya, rambut-rambut kecil di tubuh hitamnya menjadi semakin terlihat. Sayapnya lebih dari 10 kaki panjang dan menciptakan hembusan angin setiap kali mereka bergerak. Belalainya menjadi lebih tipis dan lebih tajam, mengeluarkan perasaan yang sangat menakutkan. Bahkan ketika Wang Lin melihatnya, itu membuat bulu-bulu di tubuhnya berdiri. Wang Lin bisa menentukan bahwa di seluruh perjalanan sejauh ini, dia belum bertemu dengan binatang buas seperti ini. Ketika binatang ini kecil, metode serangan utamanya adalah melepaskan debu abu-abu. Tapi begitu menjadi besar, tidak peduli bagaimana Wang Lin melihatnya sebagai belalainya, itu adalah senjata aslinya. Wang Lin melompat dan mendarat di punggung binatang itu. Dia mengirim pesan ke binatang buas dengan akal ilahi. Sayap binatang buas itu tiba-tiba terbuka dan terbang secepat kilat. Dalam sekejap mata, mereka menghilang dari tempat mereka berada. Wang Lin bisa merasakan angin kencang bertiup ke wajahnya. Sudah jelas bahwa setelah melahap semua inti, tidak hanya tubuh nyamuk telah bertambah besar, tetapi kecepatannya juga meningkat. Wang Lin iri dengan perahu Qiu Xiping. Meskipun dia bisa menciptakan tornado dengan binatang kecil, mereka tidak secepat itu. Tapi sekarang dia memiliki binatang buas sebagai gunung, itu bahkan lebih cepat dari perahu Qiu Xiping. Bahkan dibandingkan dengan kecepatan terbangnya sendiri, itu tidak jauh di belakang.